Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele ebeseSoweto komnye wovala mazibuko, nalapho ebeyokuqinisekisa ukuba abaqhubi bayayithobela imigqaliselo yokumiswa ngxi kwentshukumo kweli. You know that our core work is to deal with the criminal issues, to deal with the crime, especially those things that will be both crime and non-compliance when it comes to the COVID-19. Sithetha nje, omnye umtyholwa useluvalelweni lwamapolisa emva kokuba kufunyenwe umzimba wowasetyhini eDobsonville eSoweto ngentsasa yayizolo, kulandela ukuthelwa thsuphe kwamapolisa ngabahlali ngesi siganeko. Well, with the lady that the body was picked, and we suspected strongly that that body was not killed there. Somebody has been picked up. Ukanti amapolisa asalandela umkhondo ngokwayamene nokubulawa ngolunya kukaTshegofatso Pule nobeneenyanga ezisibhozo ekhulelwe ngethuba ibulawa. UTshego ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela ngoLwesine, yaye umrhanelwa sele encinwa ngemibuzo ngamapolisa sithetha nje. The last person who was with her, and this is the person whom we are looking for. Our detectives are hard at work, they are following him. As soon as we find him, we are going to pick him up. But we know who the person is. Umnumzana Cele uthi ukhathazekile kukusweleka kwamapolisa ali-14 intsholongwane yecorona kweli. Ayi-1685 amapolisa esele osuleleke yile ntsholongwane kulo lonke eli. Kuhlatywe ikhwelo ke kubemi beli ukuba bangayenzi indaba yakwamkhozi into yokuxhatshazwa kwabasetyhini.